Wengeneza wethi impela trend indaba phana ke enkundleni zokuxhumana kaMakhoti owalotsholwa ngenkomo ke zokwebiwa njengoba ke kwafika ke abanikazi bazo ke bezozilanda kubo kaMakhoti bafowethu ke impela ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ake sindideleyo na ke le video kaMakhoti ke echaza ke engaso ke isigameko sokulanda kwezinkomo ke zamalobolo naye ke umkonyane ke impela ke ezingasatholakali bafowethu ke ake nginisheleyo na ke le video nanike nizwele. Hayi ke nyani ke ugayi ke xa ndiphuma nyani andilandela cina mqondo bakhathi ndimnike hayi nyani ndimnike ke nyani ke from there siqala ukuthetha bo sithethe mani kube mnandi eva sithethe kube mnandi hey for 4 months eva kulo 4 months there are gifts kumnandi nje there's money here and there and whatsoever kumandi eva athi ubhutiza ebengafuni uye ecimbini ubhuti ecimbini bengafuni shem and then ke fine after lo 4 months ke ubhutiza acele the hand in marriage mama ngisacela ube ngumkami yes lavuma ngalo 4 months qomba esikamani wethu yabo umuntu xa esefuna usetlisha yabo aqonda ubhutiza and bengekho into ifani ngayo yonke into be right man ngayi be right man akho into ibifani hayi nyani ke ndithumela ileta anikeze ileta ke ndiyisekhaya ndiyisekhaya ke nyani ke kuhlelwe kuvunyelwane ngedate niva kuvunyelwane ngedate ethile hayi ke nyani ke kuqala amalungiselelo yonke into ke kuyalungiselelwa kumandi hey kumnandi kuyaphithizela hayi no problem fika imini yelobola hayi nyani ke kulotyolwe hayi kulotyolwa umuntu engenamntana ke guys ndiyadlala kulotyolwe ke akukho ngxaki ke kulotyolwe zonke izinkomo ke ndizichazile zinkomo zamanqina zonke zihamba amanqina imali yakhutshwa imali nje izimali ezincinci zisemacaleni but inkomo zonke inkomo zonke zihamba amanqina hayi nyani ke kube mnandi kucelebrate kube yonke loo nto mani kumnandi eva kugqityiwe ke ngoku okay a week later anti mna ngixela uba umuntu wam umuntu right bese-right mani khonto ufani nalapho after elobolile khonto ufani eva cela nize ningandijaji ke bendingayazi ifemeli yakhe bendingazi mntu wakowabo okay fine masidluleni apho okay ke after a week kufike imoto ekuseni abo-6 kufika imoto phaa ngo-6 zimoto ezi-4 Hilux ezi-2 iteksi igcwele abantu kube yifortune 4:10 kurugudududu indlu yawo kushubile sizibuza baqhubeka ntoni ngoku apha yabo abantu batheni angobantu nje bethu nani abantu abahlomile uqhubeka ntoni okay kusekuseni inkomo zikakhutshwa imfuyo nje ayikakhutshwa okay hayi nyani ke abantu bafike kwakhona wonke umuntu ngosekuseni hayi nyani ke bafike ababhuti bathi akukho nto bazithethayo phofu etheni bafike batsho nje phaa because bahlatyizwa ngutata bathi ba akukho nto sizoyithetha ontoni sizolanda iinkomo zethu utata phendula ubana hayibo iinkomo njani bathi hayi sizolanda iinkomo zethu phofu ke amadoda lana seteksini aphumile aphandle wonke umntu bekweza moto kungene nje abayi-3 ngene only 3 aba abanye bapha phandle uhlonyiwe hayi ke atata hayi akho nkomo zenu apha athi lo mntu siyazazi inkomo zethu zilapha zifike apha nini last week atata inkomo ezifike last week azikho apha inkomo ezifikileyo zezintoni bekulotyolwa ngazo adla bhuti hayi ke ezi nkomo enithi bekulotyolwa ngazo zezethu sicela iinkomo zethu phofu sizicele sizothatha intoni iinkomo zethu athi utata hayi mandibize intombi le umnini wenkomo hayi ndibizwe nyani ndiye ke nam xa ndifika ndiqonda uba akho nto ndizayile nto uzandichazela ke nyani ndiqonda uba akho nto ndizawube ndiyithetha eninzi mandifowunele ubhutisa mandifowunele ubrothers tintintinti ikhale epalini benika uVeronica nowethu befowund ubhutisa ndiphinde ndimncame athi utata ke hayi ngcono kufunelwa amapolisa le nto le idile like yabo amapolisa be-involved bathi ababhuti amapolisa azosilandela but thina simka neenkomo zethu right now ayibo qonda uba ayizuliwa le kwakhona ubhuti wam qonda uba ayizuliwa le because kuhlonyiwe apha
kuhlonyiwe hayi kancinci eva bathi bengena esibayeni tata bayeke nyani ke bathi bengena esibayeni bekhipha iinkomo zabo iinkomo zam endalotyolwa ngazo bafana kukhutshwe nyani ke iinkomo ke endalotyolwa ngazo sitsho zifakwe etraileni ile nto zezi-highlights zangena ngo-reverse kuba bacela uba mavulela igeyiti zangena ngo-reverse ile ntozi i-Hilux kwafakwa iinkomo zancipha imoto zemka zonke. Hayi ke ubhutiza ndamfonela namncama eva ndamfonela namncama hayi yaphela iveki ubhutiza is nowhere to be found. Eyesibini wabuyela kum ngenamba endingayaziyo mama unjani amadoda bafana ndiqonda uba ibhutiza andisazukwazi uba nawe kaloku wena undibhanxele undilobole ngeenkomo ezebiweyo and he was like andikulobelanga ngeenkomo ezebiweyo mna ndikulobolile ngumkam. Ndathi andizukwazi ke mna ke uqhubeka nawe because what iinkomo zimkile wathi kumna ndikulobelanga ngeenkomo ezebiweyo wena ngumkam. Xa ungasandifuni ndicela ubuyisa iinkomo zam. Ndizozithatha phi iinkomo ezebiweyo ezithathwe babanikazi bazo ndizozithatha phi? So ke ngoku guys ufona oko ke uba the nkomos I want back because andizamfuni kaloku andizamfuni and ufuna ngeenamba ezi-different because ezinye ndiyazibhlokha mos. So ufuna ngeenamba ezi-different ubhutiza sometimes nokufuna nge-private number uthi ufuna ntoni iinkomo zakhe ifeva mna andimfuni. Guys ndizozithatha phi iinkomo ndizozithatha phi?